Dan ini kakak aku yang bernama Wahidah Farahi Nazarim. Sorry, itu adalah adiknya kakakku ya yang bernama Muhammad Farhan Al-Zauji. Terketik di dunia. Oh, sorry. Ayo kita mulai aja ya. Mulai aja. Oh, sorry. Yang pertama, ini aku bikin sendirian. Jadi yang pertama tuh aku pengen bikin jiggly slime. Tapi itu guys, sorry itu cerewet ya. Tapi itu guys, sudah terlanjur ya, biar waktu yang udah lewat ya biarkan aja ya. Dan lupakan hal-hal yang buruk. Ini tuh stretchy banget kan? Kita nih guys, lingkaran. Sorry, aku alay ya. Nah, bahan-bahannya. Kalau yang nggak pengen lihat orang alay, nggak usah nonton ini video ini. Ya. Nah, ini bahan-bahannya adalah clear glue. Kita clear glue-nya memakai povinal. Dan juga magic soap atau bisa diganti juga dengan slime activator Dan sabun cair. dan juga air. Dan alatnya adalah wadah dan pengaduk. Wow, stretchy banget kan? Stretchy banget, aku sumpah demi Allah itu gak bohong. Ini namanya slime adalah jelly slime. Betul kan? Betul. Dia tuh lengket, tapi setelah aku tambahin magic soap, enggak jadi lengket lagi. Jangan. Sorry guys, dia tuh memang nakal. Aku tidak nakal. Dan itu di sini aku kok tadi katanya di situ squishy itu mahal-mahal ya guys. Tapi untung aku beli slime. Wow, Stretchy banget. Aku cek pakai ini ya. Dan aku di sini memiliki satu buah squishy, yaitu strawberry squishy. Dia tuh keras. dan aku juga punya squishy bola deh guys. Buat kan? Itu punya aku. Ini yang beda aku gak tahu kan? Enggak. Aku kan yang beli. Aku kan yang beli. Aku. Jangan buka-buka, dilarang. Itu banget kamu. Kenapa? Nah, itu hanya cuma acting ya guys. Tuh. Nah, ini teksturnya bagus banget. Oh, stretchy. Dan selamat mencoba dari kami. Dan jangan lupa like, komen yang terbanyaknya ya. Assalamualaikum.